rona na mainda bambora rona ni milomo lipsi kudyeka kusasanthika kuonongeka chifukwa cha matenda kuli matenda kunchaku akaliwonde mkuli matenda kunchaku amene akudya malime amene akudya milomo taonani wina wake akakuuzani kuti taonani tandikiseni tandiyamweni tandipyopyonthani musalole yayi ameneyo akozotheka kuti ali ndi matenda amenewa mkazi kapena mamuna akapaka lipgloss kapena zonsezi zilibe ntchito phulipuli sinjinga njinga mpagavu mwinetu simukuona zimene ndikuona ine amayinda bambo taonani matenda amene akubwera matenda amene akusefukira chifukwa choyamwana chifukwa chopyopyonthana malo osiyanasiyana milomo kumusiku ndi zina zotero kuyamwa kosalekeza zimene zimachitika ndi zimenezi matenda akumusiku ugoza kuatengera kuwayika mkamwa mwako tangoganizani mulomo umenewu uwukise kundima siwazitenga basi mwina kutheka inu mukudziwa matenda amenewa ndipo mukudziwa mankhwala ake muthandizeni munthu wotenga matenda asakudziwa atakayenda ku stiliyo atakayenda kubwandilo atakayenda kumakaifa taonani mwinetu simukuona zimene ndikuona ine phulipuli ndakuwuzani sinjinga njinga mpagavu munthu akati yamwani mumuze kuti sindiyamwa ndidzayamwa mawa wosati lero yayi apayapi mupezeka kuti mwatenga matenda amenewa matenda amene ali mkamwa asefukira matenda amenewa ali paliponse taonani ndingokuchenjezani amayinda bambo wosayamwa opyapyashontha wosadyerera milomo ya munthu kapena chinthu cha munthu chida cha munthu ayi mukanilena mayinda bambo ziliko taonani